Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asón adoror Rohingya bái boináin? Ze ziyót asón iyór mazé Allah sehet afiyotor sáte rakók, bála gorí rakók. Allah edde Allar Rosul razi óde endilla amol goríbolla toufik douk. Te aijja onorár sámne ekkán vidiyo loi aiccí. Iyán ar macállah bout maincé fúinni. Hañ, duiyán ekkán hotá iyár age hon moksod, dhakottú ziyán vidiyo fúniban. Ítara óile añárar matár taj. Lidar óile iín, lidar hoóde iín sámnottú táke de, nizor koumor zatir kurbanir moidde age age táke de. Fáramor gorónnan esir moidde boói táke de, iínoré lidar hoó no za. Lidar óile endilla ówa foribó, ziba bonda ólor duk dorodor moidde sáñte táa foribó, to kurbani diyar moidde age táa foribó, ar Allaré yó no fóra foribó. Jihad Allar loiyóre kurbot hásil gorar maiddom asé, wosila asé, éçe bútore sobse beci bála, beci sóthik rasta ziyán loiyóre Allar kurbot hásil gora za, Allar loiyóre háñse ówa za. Jihador fozilot to beci asé, Kuran hadis furaiya. Hañ, dur zorurot dekí nizor koumottú sini faron, zani faron. E hotá zoñlot zaile moot age no aibó. Eçe esi rumot táile ba duniyair aice icrotor moidde nizor fuain suain, nizor muamala loiyóre bizi táile moot fore yó no aibó. Moot nizor thaimor uore aibó. Nafa nuksan foóñsainna Allah. Hozorote Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhur befare beci mochúr giya asé. Hámica dilor moidde tamanna yián loiyóre táito, Allar rastat zeno cóhid óit fare. Kintu Allah subhanahu wa taala eto boro bahádur, Islamor bahádur ólor moidde beci bout boro azim uggwá baháduror moot feracor moidde, nizor bisánar moidde óiye. Zibáye Islamot aiyánor fore hoto boro boro zuddó ól goijjé, fottek zuddór moidde kamiyab óiye, fota ainné de manúic, kintu bisánar moidde moot óiye. Ítara óilde añárar asól híru, ziínoré lidar hoó za, ziínor matár taj banai rakón za, ítarar hotáre fúnon za, ítaralla hámica dua gorón za, nize zaibolla kucíc gorón za, zai no faillé yó ítarar uldha faldha hoóiyore nizottú zaito mon no hoór ba zai no farir mojburir duara, tarar uldha faldha hotábattári hoóiyore nizor thaim pas no gorón za. Ítarar ek raitor ze zaga ólor moidde táke, lok fuk, afor, mucá, masor hoórani, kintu ítara ze zaga ólor moidde táker, ítarar zodi eklas no táito buli, to endilla bosór ke bosór endilla sofor gora asán no óito. Añára onora házaro bodgumani gorit fari, hotá iín hoón beci asán, kintu hákikot oinno kissú. Te aiyé añára, añárar lidaror 2026or ze ekkán peigam diyé, mesej diyé. Aziya noya bosóror añí onorár bái Cék Burhán fura Rohingya koumor muúntu kessú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Rohingya Salvation Army re 2016ttú lóti 2026 foijjonto Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor amonolla kaim raikké de yíanor uore mehénnot, muckil, tokolif ar emtehánor baade uddá Arkan Rohingya Salvation Army re hamor uore kaim raikké de yíanor uore Allah subhanahu wa taalar bentahá cúkuriya, alhamdulillah. Fura Rohingya koumottú yían buzí luwa foribó. Añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi, íbar niyot Allar loiyóre yían fakka accíl de, nizor kúcir zindagiré kurban gorí, Arkanor zominor mazé goliyóre, Rohingyar nojuwan ókkolor fuañre tákiyóre, duk hoctho mehénnotore bordac goríyore, nizor aram biyaramore kurbani diyóre, Rohingya koumore ettefak ar ettehad gorí, Rohingya koumor azadire hásil goríbolla, Rohingya koumor cántire kaim goríbolla, Allar loi wadar mazé fakka accíl, ar endilla fura Rohingya koum loiyóre wada goijjíl. Alhamdulillah, Allah taala añárar amir fura Rohingya koum loiyóre zeén niki wada goijjé, e wada yíanor uore añárar amir sádek de tolla, cócca de tolla buliyóre, Arkan Rohingya Salvation Army re 2016ttú lóti aijja noya bosóror 2026 foijjonto hamor uore baki raikké, Arkanor zominor mazé kaim raikké. Ar zibá niki Ruáingar ducmon, zalem terrorist e asé, ibár loiyóre larái goríbolla bóliyóre Allah taala añáráre kobul goijjé, ar Allah pake añáráre laráir mazé becá-becí kamiyabi yó der, alhamdulillah. Etolla mor fura Ruáingga koum, zibá añárár amir Abu Ammar Jununi asé, onora ibáre hono hálotor mazé noforáiba. 75 bosór baade añára uggúa amir, añára uggúa lidar faiyí de, añára uggúa kimoti lidar faiyí de, ibáre onora hono hálotor mazé noforáiba. Arekkán onora yiáno yad rakíba, hono hálotor mazé noforáiba. Añárár amiror duk, hoctho, mehénnot, iínoré Allah subhanahu wa taala hono hálotor mazé zaya nogoríbo. Allah taala koribi muddotor mazé Ruáingga koumoré añárár amiror hoctho, mehénnot, ehélas, niyot, iínor borkote Ruáingga koumoré azadir neemot loiyóre malamal goríbo, azadir neemotor girós banaibó, Arkanor zominor girós banaibó, incáallah. Yar baade añí fura Ruáingga koumor bútore ó nojuwan ókkolor cúkuriya ada gorír, ze nojuwan ókkole nizor bou fuain, nizor maa baforé cúriyóre Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor cántilla bóliyóre cúruttu lóti aziya 2026 foijjonto tokolif hoctho utáiyóre mehénnot gorédde yíanor uore ítarar becá-becí cúkuriya, ar ítarar maa baf, ítarar bou fuaindoró becá-becí cúkuriya. Ar Allar rastar mazé mehénnot gorédde nojuwan ókkolor maa baf ókkol ar femili ókkol, onora Allar hañsé becá-becí kimoti. Allah taala onorálla duniyat de ahérator mazé becá-becí fozilot ar kamiyabi raikké. Onora hono hálotor mazé porecán noóiba. Ar zedún cúhada ókkolor maa baf asó, onoráro becá-becí cúkuriya. Onorálla, onora Allar hañsé becá-becí kimoti cóksiyot ókkol. Nizor fuain cóhid ódde yíanoré onora honótte zaya nobuziba. Bolke zedún cóhid óiye, ítara yó nizolla jonnot wajib gorí loiye, ar onora maa bafolla yó jonnotor rastaré asán gorí diye. Hádisor mazé aiccé, uggúa cóhide 70 gua jahannamot zargói de, endilla nizor hándanottú 70 gua jahannamot zargói de, jahannam wajib óiye de, endilla maincóre nizor cúfaric loiyóre jonnotor mazé dahél gorá dibo. Zedún niki mor báiyain ókkol Allar dinolla bóliyóre zedún niki gereftar óiye, Allah taala tarár maa baforé ar femiliré sobore jomil ata gorók. Mor báiyain, yíane buzí loiyó, ham yíanor mazé kessú cóhid óibo, kessú zohmi óibo, kessú gereftar óibo. Incáallah, ze báiyain ducmonor hátor mazé gereftar óiye, iínor bodola loibolla, añára iínor bodola loiyóre zair, incáallah, onora bilkúl porecán noóiba hono hálotor mazé. Yar baade añár fura Ruáingga koum ókkol, ze ze decót, ze ze zagar mazé asó, onora nizor decór muhábbot ar Arkanor zominor mazé, Arkanor zominoré hono hálotor mazé nobúliba. Incáallah, añára mehénnot ar kurbaniré jari raikké de óite gile Allar wada de ki, añára Ruáingga koumor azadi ar cánti faiyúm. Etolla añí fura Ruáingga koumor nojuwan ókkoloré fitino dawot dir, onora Arkanor mazé aiyó goi, onora milizuliyóre Ruáingga koumor azadilla bóliyóre onora mehénnot goró goi, onoráre fitino dawot dir de. Yar baade añí fura Ruáingga koumoré yián zanai dir, añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor amanolla duniyar zaga zaga cúra ókkol banai diye, ar iínoré ehóno noya báfe mozbut gorá giyé. Ar ze decót, ze zagat cúra ókkol bana giyé, e decór, e zagar cúra iínoré onora furafuri etemad ar biccác gorí faribá. Ar añí yiáno zanai dir, hár decór, hár zagar báiyaindóre, amir sáfe ze nezam ókkol banai dil, e nezam mutabek hár decóttu, hár zagattú, ze báiyainde cúruttu lóti loiyóre cúrar mataháte taawun ókkol goittá, yíayo e nezamoré baki rakíyore cúrar matahát uwa foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumoré yián zanai der. Ruáingga koumor bútore hár thaime thaime noya noya dókabaz ókkol uçé, onoráttu iínoré zani raká foribóu, sínno gorí raká foribóu. Ar kessú hákikot nái, endilla yar bútore aró noya noya goríyoré dókabaz ókkole dóka ókkol der, ARSAr hás membor kúalaiyóre, ARSAr hás manúic kúalaiyóre, yián ki bóli hoilé, hodé ARSAr cúrar mazé golíle morkozottu foicá fa, hamot dua gorá noforé. En hoiyóre dóka der. Yián ar iín óilde sorasor golot, iínor honó hákikot nái, onorá iínoré honó hálotor mazé biccác nogoríba. Kiyólla hoi faro né? Azadir rasta ziyán asé, yián foicá hamade rasta noó, yián bizinis noó. Onorá beggúne zano de hotá, foicá loiyóre dec nofá, foicá loiyóre azadi nofá. Toi ARSAttu foicá loiyóre ham gorór hoddé yián keéngorí biccác gorá zaibou? Etolla yián sorasor golot, iín óilde dókabaz ókkolor, noya noya bosóror, noya noya macór, iín noya noya dóka ókkol, onorá iínor honó hálotor mazé onorá biccác nogoríba. Baade aññí fura Ruáingga koumoré yián zanai dir. Añárar ARSAr armi ókkole, ARSAr nojuwan ókkole, ar ARSAr komandar báiyain ókkole, añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullar wadar uore, etaator uore, nizamor uore sabit kodom tákiyóre, Mog bagi zalem loiyóre hondilla goríyore lorai gorér, fura duniyaye dekér. Añára amir sáfor wadar uore tákiyóre, zetodin foijjonto azadi nofai, etodin foijjonto añára Mog bagir hélaf lorai gorát tákiyum, Arkanor zominottú honó hálotor mazé noniliyum, incáallah. Yar baade aññí fura Ruáingga koumoré yián elan gorí dir, moidani mojlise cúrar faisala loiyóre naibe spokesperson mukorror gorá giyé, zibár nam óilde Abu Hamdan. Yián aññí fura Ruáingga koumoré, fura Ruáingga koumor muúntu aññí elan gorí dir, táke onorá buzí fara fán, onoráttu cók cúba notáke fán. Akérottí Bangladecór sorkar ar Bangladecór zedún dipart ókkol asó, onorár becá-becí cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, hás goríyoré Dhaktor Yunusor becá-becí cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, onorá Bangladecór sorkare duniyar insáf goríya dhail uddá miliyóre Ruáingga koumor cántilla bóliyoré onorá mehénnot ar kucíc ókkol gorí zodde yíanor mazé onorá Bangladecór becá-becí cúkuriya. Allah taala onoráre aró mozid toufik douk, e mozlum Ruáingga koumor hédmot goríbolla bóliyoré. Ar aññí fura Ruáingga koumoré yiáno zanai dir, zibá Bangladecór mazé muúmena añárar boin Khaleda Ziya, Allah subhanahu wa taalar hukum accíl, duniyattú entekal ói giyé goi. Allah taala íbaré Jannatul Ferdousul Alar mazé zaga nosib gorouk. Allah taala íbar kobororé jannator baganor bútottu uggúa jannator bagan banai douk. Allah taala íbaré koboror mazé beci beci rehém gorouk. Íbar sualoré Allah pake asan gorí douk. Onorá zedún fura Ruáingga koum asó, onorá yó íballa bóliyoré becá beci dua goríba, mogferatolla bóliyoré. Aññí eddúre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.